Dyro i ni weld o'r newydd, mae ti ar glwydd yw ein rhan. Aid dy bresenoldeb hyfryd, gyda thweision i bob man. Tyr di lawr ar glwydd mawr, rho dy fendith yma nawr. Ymddisgleiria yn y canol, gweld y bobl yma'n hir. Yn hiraethu addfwyn Iesu, am gael gweld y wyneb pryd. Golau cry o ddifri, chwal o bob ryw gwmwl dir. Deied yr awelon hyfryd, effaith ysbryd gras i lawr. Llifed ato mafon bywyd, darddo dan yr orsedd fawr. Arglwydd da, trig ar ha, ysychedig rai dyfrha. Arglwydd da, trig ar ha, ysychedig rai dyfrha. Bore da a chroeso cynnes iawn i chi yma i'r Alpau. Na, croeso cynnes i chi i Gwasanaeth ni yma o Fro Aled, o Lansanan hyfryd, ond rhewllyd iawn y bore yma. Braf cael eich cwmni chi hefo ni, a gobeithio cawn ni fendith yn addoli Duw hefo'n gilydd, yn darllen ac yn myfyrio ar ei airo. Achos da ni am gychwyn cyfres newydd y bore yma. Cyfres newydd o bregetha fydd yn edrych ar wahanol salma. Da ni'n mynd i ganolbwyntio ar lyfr y salma dros yr wythnosa nesaf yma. Ac wrth gwrs, wrth wneud hynny, da ni'n gweddio cawn ni olwg o'r newydd ar fawredd Duw, ar ei gariad a'i ffyddlondeb o, a hyd yn oed sut mae'r salma yn dangos i ni be mae Iesu Grist wedi dod i'w gyflawni trwy ddangos cariad Duw ar ei fwyaf disglair. Trwy ddangos i ni yn gwendid, yn pechod, sut mae Crist wedi dod i fod yr un hwnnw sydd wedi achosi cymod rhwngthon ni a Duw, yr un hwnnw sydd wedi dod â gobaith tragwyddol i'r byd, wrth iddo fo farw ar groes, wrth iddo fo goncro hyd yn oed grym marwolaeth a rhoi bywyd tragwyddol i bawb sydd wedi dod ato fo mewn ffydd. Ac felly, nes ymlaen, bore yma, mi fyddwn ni'n cychwyn y gyfres honno yn canolbwyntio ar y naturiol, Salm gynta, Salm rhif 1, a Helen Parry Peniel fydd yn darllen i ni o'r Salm gynta, ac yna mi fydd Elinor Owen Llansannan yn yn harwain ni mewn gweddi hefyd. Ond wrth i ni gychwyn yn haddoliad bore yma, tybed be ydych chi wrth eich bodd hefo fo? Mae rhaid i fi gyfadda, dwi wrth fy modd hefo eira. Ac ella bod chi'n ista na wan yn meddwl, ti'n mynd i gorfod gweithio allan yno fo, a fysach chi'n iawn yn dweud hynny. Dwi ddim. Does na'm lot o bethau sydd yn gwneud i mi godi yn gynnar yn y bora
fel hogyn bach wedi'n hyffroi, o mae eira yn un ohonyn nhw. Dwi'n gorfod brwydro yn galad yn erbyn y reddf honno i anghofio pob peth a rhedeg allan i chwarae. Be da chi wrth eich bodd hefo fo, neu hefo nhw? Be di'r peth sydd yn hyfrydwch i'ch calon chi? A rheswm pam dwi'n gofyn hynny ydy, wrth i ni ystyried y salma, wrth i ni feddwl am Salm 1, ond rhannau eraill o lyfr y salma hefyd, mae yna gyfeiriadau cyson at sut yma'r ysgrythyr, sut yma gair Duw i fod yn hyfrydwch i bobl yr arglwydd. Sut yr ydyn ni fel Cristnogion i fod wrth yn bodda, yn darllan, yn myfyrio, yn byw yn bywyda yn ôl gair Duw. Gadwch chi mi ddarllan chydig i chi o Salm 119 a chyfieithiad Beibl.net. Adnod 97 yn deud fel hyn, O, dwi wrth fy modd hefo dy ddysgeidiaeth di. Dwi'n myfyrio yn ddi drwy'r dydd. Mae dorchmynion di gyda mi bob amser, maen nhw'n fy ngwneud i'n gallach na'm gelynion. Ac yna, yn nes ymlaen, mae'r pethau rwy ti'n ei dweud mor dda, maen nhw'n felys fel mêl. Mae dy eiriau di yn lamp i'm traed ac yn goleuo fy llwybr. Ai felly yda ni yn gweld y Beibl, ai felly yda ni yn gweld gair Duw, achos dyna ydy ond y ffordd yma Duw wedi ac yn parhau i siarad hefo'i bobl trwy'r ysbryd glân. Ella bod chi'n brwydro, ella nad ydych chi yn teimlo felly ar hyn o bryd. Ella yn y cyfnod yr ydyn ni'n byw yno fo bod na rannau o'r Beibl da chi'n cael traffarth i'w ddallt. Ac os felly mae gennym ni newyddion arbennig, sef da ni yn gobeithio cynnal cwrs y Beibl. Cwrs y Beibl. Nid wythnos nesa, ond yr wythnos ar ôl hynny. Nos Ferchar nesa, mae yna gyfarfod gweddi ar Zoom, croeso i chi ddod i hwnnw, ond yr wythnos dilynol, Ionawr 19 ar nos Fawrth, mi fyddwn ni yn cychwyn cwrs y Beibl ar y we hefo'n gilydd. Cwrs wedi ddylunio gan Andrew Ollerton, sydd wedi cael ei ddefnyddio ar draws Cymru a Lloegr ac sy'n cael ei gyhoeddi gan Gymdeithas y Beibl. Mi fydd y cwrs yn cael ei gynnal ar Zoom ac mi fydd yna fwy o fanylion yn dod trwy llais broaled ac ar y we hefyd. Felly os oes gennych chi ddiddordeb gwybod mwy am y Beibl, sut mae y rhannau gwahanol yn ffitio hefo'i gilydd, be di'r un stori fawr am waith Duw yn y Beibl, y croeso cynnas i chi ddod i ymuno hefo ni yn y cwrs hwn, fyddwn ni'n ei gynnal dros Zoom, a croeso i chi wahodd unrhyw un arall hefyd. Cyn i ni fynd at yn emyn cyntaf, dowch i ni felly weddio a chyflwyno'n hunain ar gwasanaeth yma i Dduw. O Dduw ein tad, da ni'n diolch i ti, dy fod ti yn Dduw sydd wedi dod i'n byd ni, wedi dangos dy hun, wedi datguddio dy hun i ni, trwy dair a trwy'r gair a ddaeth yn grawd, dy fab annwyl Iesu Grist. Yn y cyfnod anodd yma rydyn ni'n byw yno fo, da ni'n gweddio y byddi di trwy'r ysbryd glân yn dod hyd yn oed yn fwy byw i bob un ohono ni. Y byddwn ni'n profi o dy ras a dy gariad di. Y byddwn ni'n cael goleuni newydd ar be yn union mae'r Beibl yn ei ddeud wrtha ni ac yn deud wrth bobl ar hyd a lled y byd a dros y canrifoedd. Felly nid i faddau ni yn bod ni'n gallu bod yn gyndyn. Maddau ni bod yn meddyliau ni'n gallu bod mor ara i ddallt, a'n clona ni'n gallu bod mor oer i ymateb i dy ddaioni ac i dy gariad di yn Iesu Grist. Arglwydd, da ni'n cyflwyno'n hunain, da ni'n cyflwyno'r gwasanaeth yma i ti rwan, fel ac yr ydyn ni yn cyflwyno pawb sydd wedi bod ar yn meddyliau ni. Arglwydd, o deuluoedd sydd yn wynebu profiadau anodd i rhai sy'n galaru, rhai sydd yn wynebu triniaethau ac yn sal, da ni'n gofyn ar ei ti bendithio nhw i gyd, fel ac yr ydyn ni'n cyflwyno'n byd i ti. Ar ôl wythnos gythryblus yn America, o arglwydd trwy Iesu Grist, tuda heddwch, tuda doethineb, tuda chariad a chymod rhwng pobl sydd benben a'i gilydd. Da ni'n cyflwyno pob peth felly i ti, yn hyderus ac yn ostyngedig, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. A da ni am, eto, gyflwyno'n hunain i Dduw ar gan wrth i ni foli hefo'n gilydd rwan. Gewch chi gannu neu wrando ar y geiriau yma sydd yn gyfieithiad gan Arfon Jones. Lle da ni'n deud, arglwydd dyma fi,
rho fy hun yn llwyr i ti. Profais rym y gras gefais yno ti, ac arglwydd gwn yn wir bydd pob un gwendid sydd yno fi yn diflannu'n llwyr trwy dy gariad a thras. Gwyn ei fyd y gŵr nad yw'n dilyn cyngor y drigionus, nac yn ymdroi hyd ffordd pechaduriaid, nac yn eistedd ar sedd gwatwalwyr, ond sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd ac yn myfyrio neu gyfraith ef ddydd a nos. Y mae fel pren wedi ei blannu wrth ffrydiau dŵr ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'i ddeilen heb fod yn gwywo. Beth bynnag a wna fe lwydda. Nid felly y bydd y drygionus, ond fel is yn cael ei yrru gan wynt. Am hynny, ni saib y drygionus yn y farn, na phechaduriaid yng nghynu lleidfa'r cyfiawn. Y mae'r arglwydd yn gwylio ffordd y cyfiawn, ond mae ffordd y drygionus yn darfod.
Arglwydd yr arglwyddi a brenin y brenhinoedd. O Dduw, da ni'n diolch i ti, mai dyma pwy wyt ti y bore yma. Da ni'n diolch i ti arglwydd bod ti yn dad nefol i ni. Dy fawredd, dy ogoniant di yn y nefoedd, yr un sy'n llywodraethu dros pob peth, yr un sy'n cynnal pob peth. Mi wyt ti hefyd yn dad nefol i ni. A da ni'n diolch i ti arglwydd am y fraint anhygol yma o gael bod yn rhan o dy deulu di. A dim yn unig yn y byd yma arglwydd, ond mae hyn yn parhau i dragwyddoldeb. Ac o Dduw, da ni'n diolch i ti am y sicrwydd sydd yn o ti, bod ti yn Dduw sydd yn ddi-gyfnewid. Ac yn byd ni, byd sy'n edrych yn mwy anwaraidd bob dydd arglwydd, da ni'n diolch bod ti yn Dduw cadarn, a bod o addewidion di byth yn darfod. Arglwydd, mae hi'n fore newydd o ras arna ni, a bod heddiw yn gyfle arall i ni droi ata ti arglwydd Dduw, os da ni heb roed yn colonnau ti yn barod. Ni'n gwneud hynny heddiw arglwydd, cyn iddi fod yn rhy hwyr. Arglwydd, helpu ni sylweddoli bryder bywyd, ac i wneud y penderfyniad mwyaf un, sef rhoid yn calonnau i ti, cyn iddi fod yn rhy hwyr. O arglwydd, da ni'n diolch i ti, bod ti'n yn gwahodd ni. Bob bore, bod ti'n yn gwahodd ni at ti dy hyd, a ni'n diolch arglwydd am y cyfle yma i daddoli di y bore yma. A da ni'n diolch i ti arglwydd yng nghanol oerni'r Gaea, da ni'n diolch i ti am y bendithion o ti'n rhoi iddyn ni bob bore. Da ni'n diolch yn enwedig y bore yma arglwydd am cysgod, am wres, am yn tai arglwydd ac am fwyd meithlon. Diolch arglwydd am y pethau yma. Wrth i ni nesau at ydi bore yma arglwydd, da ni'n dod yn confesu yn pechod o dy flaen di rwan, ac yn gofyn unwaith eto am dy fyddeiant di o sgweled yn dda. Da ni'n cyflwyno rhai sydd yn galaru y bore yma arglwydd, y rhai sydd yn sal i iechyd. O Dduw, trigar hawrth yn o sgweled yn dda. Bydda'n agos, a boed y doleini di arglwydd a dy agosatrwydd di i gysuro nhw y bore yma arglwydd. Arglwydd, mae dy gyfraith di yn hyfryd, ac helpia ni ysgweled yn dda i fyfyrio mwy a mwy yn dy gyfraith di. O arglwydd, da ni'n gwybod mai dyna lle mae yn dŵr ni, yn bara ni, a felly helpia ni ysgweled yn dda yn ddisgyblin hunain, i dreulio amser hefo ti mewn gweddi, ac i fyfyrio ar dair di fel bod ni'n cael y nerth a'r gallu gyno ti arglwydd i wynebu pob diwrnod, ac i fyw pob diwrnod clod i ti. Dyna yn pwrpas ni ar y ddaear arglwydd i ogoneddu di, a helpia ni felly pob dydd i fyw yn bywydau fel pobl sy'n perthyn i ti, ac sy'n rhoi ti uwchlaw y cwbl. Da ni'n dymuno bod yn bobl arglwydd sydd yn dod â ffrwyth yn ei dymor drosta ti, o bod hynny yn dogoneddu di arglwydd. A diolch i ti bod ti wedi addo gwylio ffordd y cyfiawn. O arglwydd, mae'r syniad dy fod ti dy fawredd, bod ti yn dduw ar bopeth, bod ti yn fodlon gwylio ffordd y cyfiawn arglwydd. O, mae hynny jyst yn anhygoel. Ond da ni'n diolch arglwydd bod ni'n gallu sefyll ar y ddewid yn y bore yma. Yn y byd sydd ohoni arglwydd, da ni'n diolch i ti bod ti di addo gwylio ffordd y cyfiawn. O Dduw, mi wyt ti'n dduw ffantastig. A da ni'n dod y bore yma arglwydd yn llawn diolchgarwch i ti am yr hyn wyt ti yn ei wneud drosto ni, a mae'r hyn wyt ti wedi wneud drosto ni. Clod i ti arglwydd Dduw. Diolch arglwydd. Amen. Mae ddech chi, dwi jyst eisiau checio bod chi'n gweld ac yn clywed yn iawn, achos cyn i mi ddod ymlaen, pan o'n i'n gwrando ar weddill y gwasanaeth, eisiau rhoi dipyn o gic i stand y camera wedyn, mae'n siŵr bod fi'n edrych chydig bach yn gam ynddo. Ta waith. Bore da iawn i chi gyd, braf bod ni'n gallu bod hefo'n gilydd yn addoli bore yma ar y dydd yma lle, wel, yn Llansannan pryd bynnag, mae yna dal eira ar lawr ac mae ddigon oer o gwmpas, dwi'n siŵr. Mae'n parhau yn gyfnod clo anna ni'n dydi. A mae o'n brofiad rhyfedd yn dydi, dewch ni fod yn onest.
Gymaint o bethau negyddol, gymaint o bethau niweidiol sydd yn digwydd oherwydd yr holl gyfyngiadau yma. Ond, mae yna bethau cadarnhaol hefyd yn does os ydym ni yn chwilio amdanyn nhw. Ac un peth cadarnhaol arbennig ydy bod y cyfnod, wel, y flwyddyn dwytha waith i ni ddeud, mae wedi bod yn gyfla arbennig i bawb ohono ni, boed ni isio hynny neu ddim, i sylweddoli be sydd yn bwysig i ni. Mae wedi bod yn amser lle da ni wedi cael pwyso a mesur be yn union ydy'n blaenoriaethau ni mewn bywyd. Be da ni yn ei drysori go iawn, a be oedd y pethau hynny oedden ni'n arfer meddwl oedd yn bwysig, ond rwan bod nhw wedi diflannu, nad ydyn ni'n cael i gwneud nhw, da ni'n wir yn gweld i colli nhw. Wan, mae hyn yn ymwneud â cwestiynau eitha sylfaenol yn dydy, ynglyn â pwy ydyn ni, sut ydyn ni'n byw yn bywydau. Ond dyma'r union gwestiynau yma y Salm gyntaf y clywson ni yn gynharach yn cyfeirio ni tuag atyn nhw. Achos ar ddechrau llyfr y Salma, da ni'n cael gwahoddiad a rhybydd wedi i plethu hefo'i gilydd. Gwahoddiad i fod yn wyn yn byd, i fod wedi'n bendithio'n fawr, a rhybydd rhag dilyn ffordd anobeithiol a drygionus. Pa un da ni yn mynd i ddewis tybad? Donald Trump, Boris Johnson, Mark Drakeford, Nicola Sturgeon. Be da chi'n neud o'r bobl yma tybad? Da chi'n anghytuno yn chwyrn â nhw? Neu os oes gennych chi o bosib barch ac edmygedd tuag at rai ohonyn nhw? Be bynnag da chi'n meddwl, os na ddim ffordd i ni wadu bod na rhai syniadau creiddiol i'r pwy ydy yr unigolion yma, a bod na ffyrdd arbennig o arwain sydd yn ei nodweddu nhw, sydd yn golygu bod nhw fel marmite yn dydyn. Yn achosi i rai bobl fotio arnyn nhw a'i dilyn nhw i eithafion, fel y gwelson ni gweitha'r modd yn America wsos yma, ac i eraill sy'n gweld yr un peth ymateb yn chwyrn o feirniadol. Be felly sydd yn eich nodweddu chi a finna tybed? Nid be fysa chi'n licio iddyn nhw nodweddu ni, ond be fysa'r bobl hynny sydd yn nabod ni ora, be fysa nhw yn ei ddeud amdana ni tasa nhw'n bod yn hollol onest. Achos os edrychwch chi hefo fi ar y Salm gyntaf, da ni'n cael disgrifiad delfrydol o'r hyn sydd yn nodweddu yr person yma sydd wedi fendithio'n fawr yng ngeiriau Beibl.net. Yr rhai cyfiawn, yr rhai sydd yn wyn ei byd. A da ni'n gweld dau beth arbennig sydd yn ei nodweddu nhw, sydd yn ei tro yn arwain wedyn at ganlyniadau penodol yn ei bywydau nhw. A maen nhw i'w gweld yn adnod 2 o'r Salm, ond dwch i mi ddarllen cychwyn Salm adnod 1 a 2. Gwyn ei fyd y sawl nad yw'n dilyn cyngor y drygionus, nac yn ymdroi hyd ffordd pechaduriaid, nac yn eistedd ar sedd gwatwarwyr, ond sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd, ac yn myfyrio yn ei gyfraith ef ddydd a nos. Y peth cyntaf felly, welwn ni, ydy bod y cyfiawn, bod y bobl sydd wedi bendithio'n fawr, yn cael ei hyfrydwch, maen nhw wrth i bodd yng nghyfraith Duw. A'r ail beth ydy bod nhw'n myfyrio ar y gyfraith honno ddydd a nos. Gan mod i wedi ei grybwyll o yn barod bore yma, tybad faint ohonoch chi nath weld y fideo o Mark Drakeford nath gael dipyn o sylw yn ystod yr ha. Pan oedd pethau chydig bach ysgafnach arno fo, dwi'n tybio, ac arna ni fel gwlad. Clip oedd o Mark Drakeford yn atab cwestiynau mewn cynhadledd i'r wasg, chydig bach wahanol oherwydd atab cwestiynau wedi anfon i mewn gan aelodau'r cyhoedd oedd o. A dwi'n os da chi wedi gweld y clip yma, ond dwi'n meddwl ar y ddiwedd y sesiwn
o gwestiynu yma, mae yna rhywun yn gofyn cwestiwn iddo fo ynglyn â pa fath o gaws mae o yn ei fwynhau. Ac werth i chi fynd i chwilio am y clip yma ar y we, os oes gennych chi amser i wneud y fath beth. Ond mae o holl ymarweddiad o y newid, mae o'n llonu, a mae o fel tasa fod i cyffroi, achos yn ôl pob sôn, mae o wrth i fodd hefo caws. Ac oedd o'n adrodd rhyw stori am sut oedd o'n cofio mynd at ei nain a'i daid i'r ffarm a cael darna o gaws, a gymaint o feddwl oedd gynno fo o gaws Caerffili. Yn amlwg, mi oedd caws wrth i fodd o, ac mi oedd y cwestiwn yma wedi amlygu hynny yn ei holl osgof o a'r brwdfrydedd yma nad oedd o yn gallu i gelu. Wel, mae'r salmydd yn Salm 1 am i ni ystyried fod y cyfiawn, y person sy'n wyn i fyd, hefo agwedd arbennig at gyfraith yr arglwydd hynny ydy, at air Duw be fysa ni'n troi ato fo yn y Beibl. A mae'r agwedd yna yn dangos brwdfrydedd, hoffter, mwynhad, ac nid diddordeb oeraeth neu toraeth o wybodaeth fel sy'n cael ei ddangos gan lawer o arbenigwyr academaeth. Brwdfrydedd, mwynhad, cariad yn ddwfn yn ei galon o tuag at yr hyn y mae Duw wedi ddeud. A be da ni'n weld yng ngweddill y Beibl, wrth gwrs, ydy bod hyn ddim yn gyflwr naturiol i ni fel pobl fod yno fo. Na, yn hytrach mae o'n dod oherwydd gwaith Duw arno ni trwy'r Ysbryd Glân, yn rhoi dyhead newydd i ni, yn rhoi cariad newydd i ni at bethau oedd cynt o fawr ddim pwys yn yn golwg ni. Dwi'n cofio siarad hefo un o'n ffrindiau ar ôl iddo fo gael ei blentyn cyntaf, a gofyn iddo fo be oedd wedi newid ar ôl iddo fo ddod yn dad. O'n i heb gael plant ar y cyfnod hwnnw, ac mi nath o egluro wrtha i bod na rhywbeth wedi ddeffro yno fo nad oedd o'n bodoli yno fo o'r blaen. Bod gynno fo gariad yn naturiol tuag at y plentyn newydd yma, ond bod na rhywbeth wedi ddeffro oedd o'n sylwi arno fo trwy fywyd. Enghraifft mi ddudodd o, ar ôl chdi gael plant, pan ti'n gwylio'r newyddion a ti'n clywed straeon am ddioddefaint plant, mae'n dy gyffwrdd di mewn ffordd na fysa byth wedi wneud o'r blaen. Yr newid mawr yma, yr peth newydd yn bywyda ni oherwydd genedigaeth. Ac mewn ffordd debyg, mae'r Beibl yn esbonio bod gwaith yr Ysbryd Glân yn yr un sydd wedi credu yn Iesu Grist yn enedigaeth newydd, geni o'r newydd, mae Iesu yn ei ddisgrifio fo yn Ioan 3. A bod yr enedigaeth ysbrydol honno yn deffro cariad yn y Cristion tuag at Dduw, cariad yn y Cristion tuag at air Duw nad oedd yn bodoli o'r blaen. Fel yn bod ni wrth yn bodd hefo cyfraith Duw, oherwydd yn bod ni wrth yn bodd hefo'r un sy'n siarad trwy'r gyfraith honno, awdur y gyfraith, yr un sydd wedi'n caru ni, yr un sydd wedi'n hachub ni trwy anfon i fab Iesu Grist, i fyw, i farw a i atgyfodi drosom ni. Dyfad faint ohono ni sy'n gallu deud hynny y bore yma. Bod y gyfraith, bod gair Duw yn hyfrydwch i ni, bod ni wrth yn bodd hefo'r Beibl, achos bod ni wrth yn bodd hefo awdur y Beibl, y Duw tragwyddol. Dyna di'r peth cyntaf sy'n nodweddu y person sydd yn wyn i fyd yn ôl Salm 1. Ac yn ail, ac yn sgil y peth cyntaf, da ni'n gweld bod y person yma sydd wrth i fodd yng nghyfraith Duw hefyd yn myfyrio ynddi ddydd a nos. Wan, nid darlun o fynach neu ryw feudwy sydd wedi cloi pob peth arall allan da ni'n ei gael yn fama. Nid rhywun sydd wedi ynysu hyn yn bwrpasol rhag pob peth yn y byd mwyn cael darllan a meddwl am y Beibl yn unig trwy'r amser na. Rhywun sydd yn byw i fywyd hefo gair Duw mor fyw iddyn nhw, mor bwysig iddyn nhw, nes bod gair Duw, cyfraith Duw, yn effeithio ar bopeth. Yn effeithio ar y ffordd yma nhw'n gweld y byd. Yn effeithio ar y ffordd yma nhw yn delio â gwahanol brofiadau sy'n dod i'n rhan i gyd.
sy'n effeithio ar y ffordd y maen nhw'n meddwl am bobl eraill ac yn ymwneud â nhw. I ddechrau arni, mae'r person sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd yn naturiol yn mynd i fod yn darllen neu'n gwrando ar y gyfraith honno, ar y Beibl. Wan, mae hynna'n rhywbeth y gwirion o syml ac amlwg i'w ddeud, ond mae rhaid i ni gydnabod i bod sy'n frwydr ddyddiol i'r Cristion, i wneud yn siŵr yn bod ni'n blaenoriaethu yn hamsar fel yn bod ni yn dod o dan ddylanwad y Beibl, dan ddylanwad gair Duw yn barhaus. Ella bod chi'n deud, os gynnau i'm amser, ella bod chi'n deud, sgynnau i'm awydd, gweddiwch ar i'r arglwydd yn ei drigaredd, roed yr awydd yna i chi. Gweddiwch ar ei ddiw, roed y ddoethineb i chi i stopio gwneud rhai pethau sydd ddim mor bwysig mwyn sicrhau eich bod chi'n cael y fraint honno, y fendith o wrando ar air Duw. Fel y dydodd rhywun wrtha i unwaith, wyt ti'n mynd peidio cael dy frecwast bob bora, paid â gwneud hynny yn ysbrydol chwaith, nid ar y faran unig y bydd dyn fyw. Ond wedyn, os ydyn ni'n darllen neu'n gwrando ar y Beibl yn aml, os ydyn ni yn cael yn hyfrydwch yno fo, yna'n naturiol, mi fyddwn ni yn bobl sydd yn byw yn bywyda mewn ffordd wahanol. Fydd o ddim yn syndod wedyn bod rhywun sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd, yr un sy'n myfyrio ynddi hi nos a dydd, y bydd y person hwnnw wrth fyta yn diolch i Dduw am y bwyd hwnnw. Y bydd y person hwnnw wrth ddod yn ymwybodol o'i bechod yn rhyfeddu at faddeuant Duw trwy Iesu Grist. Mi fydd y person hwnnw yn naturiol wedyn, mae'n debyg, wrth brofi y cyfnod anodd yna lle mae yna rhywun yn gas tuag ata ni neu'n elyn i ni yn cofio gair Duw Iesu Grist yn deud carwch eich gelynion. Mae'r person sy'n ymhyfrydu yng nghyfraith yr arglwydd ac yn myfyrio ni nos a dydd yn mynd i weld y byd fel tasan nhw'n gwisgo sbectol mae'r arglwydd wedi rhoi iddyn nhw. Y sbectol honno sydd yn mynd i harwain nhw o ddydd i ddydd wrth i'r ysbryd ddod â gair Duw yn fyw i ni yn y sefyllfaoedd penodol y byddwn ni'n ei wynebu. A wedyn mae yna ganlyniadau amlwg yn mynd i ddod i berson felly, yn does? Ond da ni'n clywed yn aml y dyddiau yma ar y newyddion am y canlyniadau sydd yn dod pan nad ydy pobl yn cymryd sylw o ganllawia chyfyngiadau Covid. A mae'r un peth yn wir am yn hymwneud ni a gair Duw hefyd, fel ac yma adnod 3 yn ei ddatgelu ni. Y mae person yma sydd yn y gair yn gyson, y mae fel pren wedi'i blannu wrth ffrydiau dŵr ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor a'i ddeilen heb fod yn gwywo. Beth bynnag a wna fel lwydda. Disgrifiad o ganlyniadau bod wrth yn bodd ag air Duw ac yn myfyrio arno fo sydd na fama. Gwneud yr hyn sydd ddisgwyl i ddigwydd. Fel, os da chi'n plannu tatws yn y Gwanwyn, da chi'n disgwyl cael cnwd yn ddiweddarach yn y flwyddyn. Yn ysbrydol, mae bod yng ngair Duw yn dod â chanlyniadau real yn bywydau ni, yn dwyn ffrwyth, os liciwch chi. Ac yn arbennig felly, mae'r Salm yn awgrymu bod na fywyd, bod na gynhaliaeth, bod na nerth yn mynd i fod i'r person yna hyd yn oed pan mae pethau mynd o chwith. Dyna di'r darlun o blanhigyn, o bren wedi blannu mewn lle mae yna ddigonedd o ddŵr. Fel bod o'n gallu parhau i ddwyn ffrwyth, parhau i gael bywyd hyd yn oed pan mae yna sychdwr mawr yn dod. Ond ar y llaw arall, mae'r drygionus, mae'r pechaduriaid yn diystyrru gair Duw. Fel is, maen nhw'n mynd efo'r gwynt, does na ddim cadernid yn ei bywydau nhw. Heb unrhyw sicrwydd wedyn, does gennyn nhw ddim gobaith, does gennyn nhw ddim cyfeiriad, ac mae'r diwedd yn frawychus iddyn nhw, gan nad ydyn nhw'n barod i droi at y Duw gryslon, y Duw trigarog sydd yn galw nhw ato fo trwy ei fab. Ella bod yna rheina chi yn meddwl bora yma wrth wrando,
Dwi'n cytuno hefo'r darlun yna, da ni'n ei weld yn y Salm gynta, o sut y dylia Cristnogion, sut y dylia bobl gyfiawn fod, ond mae'r rhybudd yma am y drygionus yn ymhoeni fi. Achos dwi'n gwybod mod i'n bechadur, dwi'n gwybod mod i'n gyson yn dilyn be mae pobl eraill yn ei ddeud, yn meddwl yn fydol yn hytrach na meddwl yn ddiwiol, a dwi'n gwybod, os dwi'n bod yn hollol onast, nad ydw i yn myfyrio ar air Duw, nac wrth fy modd efo fo fel y dyliwn i fod. Os da chi'n teimlo felly bore yma, mi fyswn i yn deud wrthych chi, ddechrau dydych chi ddim ar ben eich hun, ond mi fyswn i hefyd yn eich annog chi trwy ddeud, da chi mewn lle da felly i droi at Iesu Grist, mewn edifeirwch ac mewn ffydd yn cyffesu eich pechod, eich gwendid, eich diffyg awydd chi. Ella y byddwch chi'n gwneud hynny am y tro cyntaf. Ella y byddwch chi'n gwneud hynny am y canfed neu'r milfed tro. Ond cofiwch bod Iesu Grist ei hun wedi deud yn Luc pennod 5, adnod 32. Dwi wedi dod i alw pechaduriaid i droi at Dduw, dim y rhai sy'n meddwl i bod nhw heb fai. Be da ni'n gael yn y Salm gyntaf yma ydy darlun tebyg i be da ni'n dod ar ei drawso yn y diarhebion. Anogaeth ar sail darlunia neu rhybuddion o bethau cyffredinol ynde. Fel ma y dylia ni fod, a dyma sydd yn nodweddu pobl sydd mewn peryg. Ac mae'r cyfan yno mwyn gwneud i ni feddwl, mwyn gwneud i ni ystyried ac yna ymateb mewn ffydd. A mae'r Salm yn gorffen trwy sôn am y gwahaniaeth rhwng y drygionus, y pechadurus a'r cyfiawn. Ac yn y pen draw, wrth gwrs, cofiwch, na fydd na neb ohono ni yn agos at gael sefyll yng nghynulleidfa'r cyfiawn, di'n bwys faint o ddarllen y Beibl y byddwn ni'n ei wneud. Oni bai bod yr un cwbl gyfiawn wedi sefyll yn lle ni i ddioddef melltith ar y groes am yn pechoda ni, fel bod pawb sydd wedi credu yng Nghrist wedyn yn derbyn bendith hael Duw, y fendith sydd yn dod o fod yn rhan o deulu Duw, trwy fod wedi'n uno a fo'i hun ar sail cyfiawnder Crist, nid ar sail yn daioni ni'n hunin. Felly, ar ddechrau blwyddyn arall, gai ofyn eto, be sydd wir yn bwysig i chi? Beth yda ni am ei drysori yn ystod 2021? Wrth i ni feddwl am y cyfan, wrth i ni fyfyrio ar y darlun y gwahoddiad a'r rhybudd mae Salm 1 yn ei roi i ni, boed i'r arglwydd trwy ysbryd yn helpu ni yr wythnos yma i ystyried yn sefyllfa ni ac i weithredu mewn ffydd mwyn i ni brofi o'i fendithion helaeth ac mwyn iddo fo trwy hynny dderbyn y clod y mae o yn ei heiddi. Amen. Diolch i chi gyd am ymuno bore yma. Gobeithio ar gychwyn wsos arall y cewch chi fendith ac y byddwch chi yn cadw yn ddiogel be bynnag fydd yn dod i'n rhannu. Da ni am orffan yn haddoliad ar y cyd y bore yma wrth ganu neu wrando ar emyn y clwson ni bythefnos yn ôl yn cael ei chanu gan Sian James. Ond bore yma, da ni am glywed y fersiwn gynulleidfaol. Emyn 756 ydy hi yng Nghaneuon Ffydd. A gyda llaw, fydd na ddim sgwrs Zoom ar ddiwedd y gwasanaeth bore yma. Da ni'n gobeithio cawn ni y sgwrs honno wsos nesa os dyw ei mynd. Ond sylwch ar eiria angriffus ydy'r pennill cynta yn emyn 756 ac mor addas ydy hi ar gyfer y salm da ni wedi clywed y bore yma ac yr ail bennill ar gyfer yn sefyllfa ni yn y cyfnod hwn. Gwna fi fel pren planedig o fy niw, yn ir ar lan afonydd dyfroedd byw, yn gwreiddio'r led a'i ddail heb wywo mwy, yn ffrwytho dan gawodydd dwyfol glwy. Gad i mi fyw yng nghanol pob rhyw bla, dan gysgod clyd a denydd Iesu da. Am tegwch gwir fel olew y ddenwyw,
o blaniad teg Dionys, ysbryd Duw. Pob endith i chi.